Nitariki ine mirongo ibiri na ibiri cy'umutinyo gatano na kabiri umwaka w'ikiri bubere mirongo ibiri na inye litwone rya Jumatatu cinsa isano na ibiri cyabona mubaso asinero bere bwikirano ko nikebnango koletranda mangana magia nabereka gwateka kurwa cingongo cyonsi inye cinse nabokwenda gutobwatia asinsemo cici mitandao asinsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net ritariane kerubo Frida nalio kweneke na chibi channel yogiria gukera sole asinchira ya bene nere nyanchama Abigail na sinsemo chebioro kelio ni gotokobwatenere Lydia Musechi ngakitoroche otiani gwa bene kumukonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Elijah Obebo kwa bakogo korekana litkoria rero asaberega kori eira yo gukikirania obokoreri obya chingaki choborai bwaye nabo igomorai bwense America Joe Biden nigo aberega kweruse bene korwa ase keminano gyo gukorwa ne roborai bwense ase entundende mwanchi murigereria ayonga tiari nkwargenete asomo basorero tuskatonyegera gwirana ndasegeke kekerubosyo elinde ngomanyamange asenchera yowenye. Mwanchi umurigereri yango kwarigani bene ilinde tabetogwa sanga sobwamo gochakabono iga goika omoelio ama yaye birebigani gotoko yachaka kurwa sorgongo rwa gusim asengo kumenya buna magega ye